Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin kagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan alani, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti insan ko abalikbayan, isuda insan Nieves kan Ami Nanales. Enjoy your vacation and regards from Virgie Padilla. Shout out kadagiti anak ko ada Jonathan kan Jamia Angel Paloma from Merlin Paloma iti Jeddah, Kingdom of Saudi Arabia. Happy birthday kan happy christening kani apok ani Caitlin Aiso Kitan dita sadsadan Bauco from Lovely Rose. Makablaawan pa iti Casio family iti Narvacan, Ilocos Sur from Ron J. Casio. Sagon family iti Barangay San Cristobal, Bangar, La Union from Beng Sagon. Friends ko ada Joan Lantano, Emily Agasid, Ursula Domingo kan Marisa iti Quezon Isabela from Nora Payon. Shout out kada Grace Agtina Sales iti California, USA. Elma Rodrigo iti Taiwan. Nida Nieveras iti Hong Kong. Belinda Ramos iti Toronto, Canada. Adela Vergara iti Hong Kong. Evangeline Dalao iti Hong Kong. Jasmine Rivera. Nap Bulosan iti Korea. Kilen Feliciano, Leonora Bautista, kan Mary Ann Orpia Paas, iti Saudi Arabia. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lani. Dear Manang Emmy,
Ilingad na klaangan itinagan alani. Iti agdama kat addaak dito'y Hong Kong. May saak a domestic helper dito'y manang. Addan asawak kan may nga anak ko. Driver ti para pasahero a jeep ti asawak. Pudno ang makapaliday ti mayadayo kadagiti ipatpateg iti biyag manang. Katdakkel atulong kadagiti kaskanyak dayto YouTube channel yo. Tababaan daytoy maup-up ti iliw mi di tapagilyan tayo. Tatunggal agdengdengeg kami, panagrik nami kat adda kami laeng dita. Adamot padas ko akayat ko pa drama manang, kat sapay lakuma tamapagasatan met amapili. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak pay laeng dita Pilipinas. Agtagtagi balayak laeng idi, manang Emmy. Lanay anak, apay, anya tinapasabak ka ni Nardo idrabi eh. Timot gayam asawam tinangitaray kan kwa na iji ospital. Ay, naklaat kami nga rod nanang, taag kakaribusuda iti balayda. Pagamuan taag tartaray ti may nga anak na nga imay nangayab ka ni Simon. Masapol ka no nga itaray iji ospital ni tatang na. Ay, apay aya, nagananaw. Ay, kaasimot ti kasinsin mo ani Mileng, no adadakas ang mapasamak iti asawa na. Sapay babasit pay laeng dagiti anak da. Mangmanganda ka no nanang, idikwan, kalaat ka no matlatan anatumba. Naatake ka no, iso ka no mati kunada iti ospital. Ay kat, kumusta nga rudan ngay anak ko? Critical ka no ti kasasaad na nanang. Ay na, sapay la kumata makalasat. Kakaasimot dagiti kakaanakak, no saan ang makalasat ni Manong Nardo. Ay, ikararag tayo iti na marswa, asapay kumata makalasat ni Nardo. Day talaeng ti mabalin tayo ang maitulong iti kasinsin mo, anak ko. Lani, bakit? Natayan ni Manong Nardo. Anya? Ay, Diyos ko. Talagang arod agrabe ti pan nakaatake na alak ay. Huwag nga rod, bakit? Kunan ni Miling, kadagati ka no napalabas nga aldaw. Adamadmadlawnan ka ni Manong Nardo. Gamtungkal damagan na kano ni Manong. Awan anyaman na daytoy kung nakanumot ni Manong. Aman mat no nabayagan nga dangagpay sa marikrik nana. Ngam di nala ikaskaso. Amamata ni Manong Nardo. Nagagat-unay nga agtrabaho. Kasano kat pampanunutan na mat dagiti anak na. Ngamanyangay nga tinapasamak. Nakarkaro lakat nga ruden. Tanaulila ng ti pamilya na. Huwag nga rod, bakit? Kaasimot ni kasinsin Miling. Imbaglaangan tadamot pwesto apakilaklakwan na iji palengke. Lani, bakit? Sana bali, no anyaman ti mabalintan to nga itulong, di tumulong ta. Kaasimot ngamin dagiti kakaanakak. Nay, nakaluto kamot gaya man, anak ko. Una nang, ay ti asawam ngay, umay ka di mangal daw dito ibalay. Saan ka nun nanang? Tapno makabawi ka numot nga agpasada. Kakaisuna saan unay at traffic. Barang napigsa at ipasada ita. Ay, kastaya anak ko. Ni Andrea ngay, umay ka di mangal daw di apukok. Nagbalon nanang. Ag-review ka no, taada quiz da inton malam.
Ay, apay nga ron akas lang nagadumot talinutom anak ko. Dudwa tamot gayam amangal daw dito ibalay. Inak man ikan iti si daan dagiti anak ni Miling nanang. Amangan awan si dada. Sapay awan mo't ni kasinsin, tanapan naglako iti tsindaan. Haywan gayam anak ko. Ay, naimbaglaengen ta nagsaya at kakadakwada. Nanang, saan asabali at tao da kasinsin? Asino kumangay ti mangsaranay kadakwada no saan ada tayo? Kaasimot ni Miling amang isakad iti panagbiag da. Narigat samot ti mapukawan iti asawa, nanang. Nang runak at nagbabasit pay laeng dagiti kakaanakak. Ituloy yung agasawa dagita nga ar-aramidan nyo anak ko. Ad-adun tumot laeng ti sumangbay aparabor kada kayo, no managtulong kayo iti padayo a tao. Bakit? Itulod ko ni Andre di eskwelaan. Agdiretso ak tumutin nagpasada. Sige nga Rod, lakay. Nanang, mapan kamin. Sige anak. Ay, lakay. Agawid ka kadi amangal daw. Anya ti kayat mo si daan. Oray saanen, Lani. Mga anak tulangan iti paradaan. Isupay ti oras kong agawid. Adamot di tantay balon mo, Andrea. Kanam amin dayta. Sana puro ay ayaman ng ter-aramidam no lunch break yo. Wan nanang, ibusog ti balon ko. Ay, wan gayam anak ko. Mapan mo man kita ang dagiti kasinsin mo. Amang ano dadapay dita. Ayabamon, tamakigiddandan kada kayo. Kaasi damot. Wan nanang. Igiddan nyo idan lakay. Pasensya kan Maasyanak namin kadakwada. Wan ka di, bakit? Sige, mapan kami nga rudan. Barang saan pa anak kapanaw dagiti kakaanakam. Manipod pimusay ti asawa ti kasinsin ko ani Miling manang Emmy. Nagbalinan akasla obligasyon ko tinapanawan na apamilyana. Maasya na kamin unay kadagiti kakaanakak. Tababasit dapay anaulila iti amada. Nimot Miling akasinsin ko, aglaklako lat tayo tiyandaan iti natnateng kas kada prutas nga ang angkatan na mutlaeng tapno adamat gadan na apaggastos da iti inaldaw. Agkakaaruba kami lang amin manang, iso amakitkitak ti mapaspasamak kadakwada iti inaldaw. Sumipngatan. Apay, naggapwam ay anak ko. Ijay balay da, Auntie Miling, nanang. Nagayayam kami, kada insan ko. Apay, awan ka di pay ni Antim Amiling? Awan pa'y mo't nanang. Sapay awan kaninda, mabisinda kanon. Ne, itaman pa'y anasipngatan ni Miling. Sigud mo't ano ang galas 4 kat sumangsang putan, tanaka paibusan iti lako na ditsendaan. Isumuti ko na daw nanang, mas daaw damot, no apay nga awan pay ni auntie. Ay, kaasi damat. Sa bagay, nakaluto akmat ket din iti pangrabyan tayo. Mangipanaklaangan iti si daenda, tapno makapangandan. Amangan no adda na panan ni nanang da, iso anarabyanan anagawid. Sige nanang, tapno saan da mabisinan.
Apay nga awan pa'y ni Simon. Ado pa'y nga to ti pasaheros. Nalpas mo ton ti rush hour. Itaman pa'y nga og overtime no kasparigan. Nagagat mo't unay ti asawak. Kasla nagdakkel mo't a pamilya ti bibiyagan na. Kat may salaang mo't ti anak mi. Nimot lananang ti kadwami di ti balay. Ay, ni kasinsin miling ti kakaasyak. Agmay-maysan amang isaksakad iti panagbiag da nga agiina. Nagsapan tumot apimusay ti asawa na. Talaga masapol asalwadan ti salunat. Narigatan. Ado dagiti sakit at tumtumpwar. Sapay nag-ubing dagiti maat-atake. Ay, nakabutbutong. Nimot miling ti matan nawagak iti tawa. Italaang mata sumangpat. Ay, naimbaglaangan tadaintad ko akan ng dagiti ubing. No saan, talaga nabisinandan. Jakmat mababalaw ni miling, tagtrab-trabaho kat nga rod. Adamot ti asawak. Nagsaruno dalaang kan ni miling asim mangpet. Ay, unay kat tigagat dagito'y adwan aya. Inaksab ti asawak. Sigurado anabannog iti nagmalum apa nagpasada na. Itaman pa'y anarabyan ka nagpasada lakay. Ay, Juan, bakit? Medyo nakasubot kami itata ato ti paseros. Mas daw kami nga rod tauray nalpasan ti rush hour. Adulat ta ti tao. Kasta aya. Uray ni miling, kasangsangpot na mo't. Nagsaruno kayo lang nga si mangpot. Kasta ka di, bakit? Amangan no, damot importante anapanan na, iso anarabyan mo't. Juan nga taa. Mas daw ka nung arod dagiti anak na. Naggapo nga min itay ni Andrea di tabalayda, nakiayayam. Kasta ka day? Wen, nangipanak ka rod iti masida, tamabisin ka nun dagiti kakaanakak. Ay kayo nasayaat mo bakit? Ta di dakit nabisinanain. Alaing ka rod agpalasan, tapno makapangantamatan. Nalpasan dananang kan Andrea. Nay, apay anasapa ka anakariing anak ka. Awan mo't sarak kita ni Andrea ta Sabado. Ay, jak man amo nanang. Jak mo't makaturugan. Ay, wan gayam, agkapi kayo na. Ay, wan anak ko. Nakaturog sapay ni Simon. Naladaw mo't anagawid idirabi eh. Wan nanang, ado ka nung amin ti pasaheros, iso anarabyan. Naamangan nga road no maladaw ita ama panagpasada. Masapak mo't lang ita Nalipatak mo tanin bagakin kay dirabi Agpaspaservice gayam itaninsan mo amiling. Awan ka no tay service na no mapanagangkat itilako na. Nagbakasyon ka no di driver. Iso anak isarita kanya ka no mabalin. Siyak pa lang ti ag-service kan kwa na. Kasta ka dila kay? Wan bakit? Ay kat servisa mon kakaiso na nga adaday ta jeep nga ipaspasadam. Wan bakit? Ala, agluto ak nga rodon iti pamigatan ta. Taagar mo sar ka pa, isakbay ap pumanaw ka. Sanahin, bakit? Madamdaman ton. Tapno masapa kami. Agdiretso ak tumutin niya agpasada. Kalpasan na maitulod ko ni Miling ijetsindaan.
Nilakay ko tinagbalin as service ni Miling akasinsin ko, tunggal mapanagangkat iti ila ko na ijetsendaan manang Emmy. Maragsakan akmat tauray kaskasano, makatultulong kami latta iti kasinsin ko. Napalalo ti panagyaman ni Miling kanyak, gaputadyak baybayan dagiti anak na, no kasjay nga aday ijetsendaan, wano numaladaw nga agawid. Naglabas nga rod dagiti aldaw, nagtultuloy at asawak ti service ni Miling. At dagiti gundaway apasaray agkaraladawan nga agawid ti asawak, kastamot ni Miling akasinsin ko. Kunak no maiparpar na laang manang, agingga nga adda tinaidanon kanyak. Nay, sigamot day ta masabat ka ulan, nay. Wen tata, mapanak man iti ayan danana si Mang, tada pa ibagbagan ni Nanang. Balasang kaw. Di mo tagidaksan da ito nga ibagakan kawan. Anya ka di day tatata? Okay ka dilaan kan ka. Di ka na panagkuyog dala kay mau kan Miling akasinsin mau. Ni, anya ko mga iti dakas na tata. Ni ngamin lakay ko ti agser-service ka ni Miling, no kas di amapan agangkat iti ila ko na ijitsendaan. Ay nalanay. Ano gayam ti di mo pa'y amaw? Ha? Anya day jay tata? Kat no nagwarasan dito'y lugar tayaw, nga da relasyon da Miling kan ti asawam. Anya? Wow, balasang ka o. Kanayon ka nung ada makakita kadakwada jay iling agkuyaw. Ada ka nupay dagiti kanitaw, asaan nga agpasada ti asawam, kat saan mo't nga aglakon ni Miling ijitsindaan. Agkuykuyog da nga agmalmalaw. Tata? Agridam ka lanay. Try doon na katikasinsin mo. Amo ka narigat mo apat siyan ti amin. Nagwara saan dito'y lugar tayaw, ti maipapan ka da Miling, kun iti asawam. Anya ti kunam anak ko. Dagiti awanan ba Nanang? Dagiti traidor. At damat gayam relasyon da adwa. Ay, Diyos ko. Sino tinakaamuam anak ko? Nagwarasan dito'y lugar tayo, Nanang. Isumot lagayam nga dagiti gundaway nga agpada da amaladaw asamangpad. Tagayam, nagkuyog da adwa. At dapat dagiti ka nito nga umuuna sa mangput ni Miling. Madamdam halaan. At damot ni Simon. Tagayam. Imbaba na lang ni Miling ijayan ti waiting shed dita. Tapno sana mako na nagkuyog da. Nga mado ti makakit-kita, Nanang. Nagawan mo't abain nanday ta babae. Kasinsin mo pa'y mo't nga road. Ngam na aramid na pa'y atutupan ti asawam. Ay garanggan diyang babae. Tagpada na lang ka ni Simon, Nanang. Awanan day ti bain. Manipod ita. Awanan ti kasinsin kong agnagan iti Miling. Traidor a babae. Anya nga rin ti aramidam ita, anak ko. Komprontarok ti asawak, Nanang. Agaluwad kanyak na iya lalaki. Nasaya at mat, tasimangpot kan Simon. Wan bakit? Nagpauray ngamin ni Miling ta nakigid na nagawid. Kasta ka di? Wan, kasi mo't nawan pagluganan na.
Ay, makabannog mo tagpasadang agmalmalam. Nabannog ka nagpasada? Wano? Nabannog ka nakikuyog ka ni Miling? Nay, anya ka din dito nga ibagbagamlan eh. Awanan kay tibain. Ulbod! At, Diyan mo yung siguro. Diyak maduktalang ti aramidyo. Unan kayo itibain. Baboy kayo. Kasinsin ko pa'y tinutupam. sino? Saanan arumbang amaamuam no asino tinakamuak. Nagtalakak ka. Lani. Nagtalakak iti kasinsin ko. Ngamgayam, try duran dakon. Nagsakit na itingay naramid mo, Simon. Bakit? Pumanaw ka na. Kat mapankan iti day dya babae. Isumot ti kayat mo saan ka di? Sige, ipaay ko ti kayat mo. Pumanaw kan kat jakon kayat makita pa iti panagrupropam. Ibagam iti day jay traidor a babae. Asan nagpakpakita kanyak. Ta mga noan niya pa iti maaramid ko kan kuana. Saan ka kadi amakmakla at laang itid ay tapangedeng mo, anak ko? Saan nanang? Diyak pun mairusok ti makadan na iti lalaki akas ka ni Simon. Mapakawan ko pa'y siguro no sabali a babae ti tinutupan na. Nga mismo akasinsin ko tinakirelasyonan na. Ay, anak ko. Dagiti traidor. May samot na diya babae. Di nala pinanunutan nga agkabagyan kami. Di nala pinanunutan dagiti tulong ko kadakwada. Sipod pimusay ti asawa na. Nanang? Napanan ni tatang? Di manong kanon? Andre anak, bay amon ti awanan bain nga amam. Agsina kamin. No kasta? Agpaiso? Wan anak ko, dagiti awanan bain. Hisumot lagayam? As-asarendak iday school? Apok, bayam adananang mo timang risot iti amin. Kagurak ni tatang? Andrea anak ko, Ala, saan aday tatimang pakapsot kada kayo nga agina? Agkararag tayo iti Diyos. Asa pa ila kumata maurnos tumutlaang ti amin. Kumusta nga tamot ti asawam, anak ko? Awan ka di ti damag mo, may papankan ko ana. awan bibiyang ko kan kuanan nanang. Aramidan na no anya ti kayat na aramidan. Uray ni miling akasinsin mo. Nabayag mo tan adida nagaw-awid di tabalayda. Mabutang nga tanan nanang. Padasan na ti agpakita kanyak. Tama nga noon niya pa'y ti maaramid ko kan kuana. Ti kakaase kat dagiti kakaanakam. Pati isuda na iramraman dan iti aramid ti inada. Awan maaramid tayo nanang. No pinanunot ko manimiling dagiti anak na, saan ko maanagaramid iti pakaibabainan ti pamilya na. Ay, anak ko. Agpadadalaan ka ni Simon nga awan manaknakam na. Tila ang bukod da pagragsakan ti pinanunot da. Isa arumbang laang kadakwada ti kasta. Ti aglemeng. Apitan da ti bunga ti inaramid da pakaibabainan. Ay, isa na panunot kung ti agabrod nanang. Anya, agabrod ka. Wan nanang. Tapno maipayak iti naranyag amasakbayan ti anak ko. Desidido ka ka din, anak ko. Wan nanang. Kantap no mailiwliwag ko tinapasamak. Aging kang addaak dito eh. Diyak tumalipatan tinaramid dagiti traidor at tao. Ngam kasanon ti anak mo.
Amok adiyo baybay anti anak ko nanang. Para kada kami nga aginaday ito nga aramidak. Ay, lanay anak. Di ka agdanag. Kanayon nak nga umawag. Tapno kasladaak lang iti asidag. Kasano nukalaat nga agparang to dito'y ni Simon. Napuskul laang tirupan na no umaypay dito'y nanang. Kalpasan ti naramid na? Saan ang mabalin nanang? Papanawon nyo no bilang laang. No isuti ko lang anak ko. Aganad ka nga rod iti papanam di mo baybayan ti bagim. Wananang, uray da kayo mat. Kat ano sanyo ko maatari patwan ti apo ko yo. Nakapanak nga rod dito'y Hong Kong, manang Emmy. Nagasatakmet, tanasingpet dagiti nagbalin nga amok. Saan akas kadagiti daddo mga imay dito'y, nagkaproblema da, gaputa na uyong dagiti nagbalin nga amo da. Damag ko nga agdandan na kanon ti asawak ken nimiling akasinsin ko, kat adda pa yan maysa nga anak da. Aging ga itamanang, kasladyak pa'y lamamati nga insukatnak ti asawak, iti kasinsin ko nga imbilang kon akabsat ko. No aging gat kaano nga agsaksakit tinakam ko kadakwada, tiyak amo manang. Tilaangan anak ko kan ti inak ti mangmangtad kirad kanyak ita, tapno sa anak apaidagal iti napasamak iti estado mi nga agasawa. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Lani. Lani, pagayam ko, talaga nasakit tinapasamak kan ka. Agasam, mismo pa'y akasinsin mo tinangisukatan kan ka ti asawam? Bilibak met iti kinaturad daan nga ramid kan ka iti kasta. Kalpasan kadagiti impaay mo atulong, kan panangilala kadagiti kakaanakam, kan iti mismo akasinsin mo, idipim musay ti asawa na. Sapay lakuma tamakaamiris danto, tapno saan nga agnanayon nga agbasbasol da iti imatang ti tao, nang runa iti imatang ti Diyos. Kat ikarkararag ko asapay lakuma, tagtultuloy tinapintas agasat asimang bayken ka, para iti masakbayan nyo iti anak mo. Kendumteng to kumamat ti kanito, amasursurom apaluspusan ti gura arimusing di tabarukong mo, tapno na anayas tupay ti adda pa nagbiagyo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana tibiyag. Tintun,